Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami ningsoda, Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitda lei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li mashunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphā nganārumluishitsa. Saikorali sokhami sāranu. Leishilāk kahaiya Tangkhul Baptist Church Checkon wui khararnaobing, avā avābing, yaron ngalābing, naoshinaobing katongali April wui ni khaniwui ringkaphā salam miluishitda lei. Khayāshi khangayi ishi pastor, Ojā Sung, deacon bing, hithāda khamathā platform hili share sāhaowa vang ningshilāka. Ina church hi leishihaokida, i akshida rākāngai timing kathākhala da ngahānchina Sungna, ina khuilāklu jida, ina struggle sāi iwui ningli. Te ina kathāda khuirukhala ji. Kha leishihaoda ai thākha i, thāda kateokhamangla share da sākahai tum mayākahaina. Hili leida khalei kachunga, achonnang ishi meeting akha sā chili zanghai mina chungmei leira. Kathar akha khani zangsāpai. Ai ina thāda ningli leishilāk eina, rāngailāk eina kharāna. Ringphālāka, nathumli ina matuiki chili henmeikharda, khi sāshikhala, khi hāngshikhala, khi matuishikhala da khamachukli, ili ning ot tarākha sāngasakhaina yang. Chieina nathumli share kasāli sokhami henmeikharda iwui vang apong tarākha eina ili remind sākhami atam sāngasaka. Vareli ningshilāka. Khanaowa Sunday na, ajakumwui, 2024 wui. Kum hili Varena somikahai apong ngatei ngateida ithum katonga samphanghaira. Kachikathāwui vanga, chara katā, kakhanang, kakazā samkaphanga kumla ngasāsāpai. Kachikathā shimkhurwui vangva, kachikathā miwui vangva, apong tarākhali mangā khuikahai zingkumla ngasāsāpai ko. Kha Vareli kathei ithumwui vangva, ithum katongwui vanga, Jishu Khristawui vang ringra da mayākahai ithum katongwui vangva, ithumna phaningunglaga, phaningyanglaga, ai khamahai kum ngasāya, chi sālala, kum hiya ishi shimkhurwui vang, iwui vang chotlāk kahai tarākha samphanga chi sālala, Vareli ningshi kaji zimikshona. In all circumstance, circumstance katongwui vang Vareli ningshilu ji. Kha ina chili teokha henda thāda, shokda khalei katonga hi phākhavai sāhaokida, Romans li pāyang chieina, khanang kazā kahai chiwui vangla, ithumna maningchān samphanghai katonga chiwui vangla, Vareli ningshiya zimiksho ngasāngai. Aja yang, khanaowa Sunday li, Vareli kachangkhat ningshiya, khiwui vang khala jilaga ana ithumli phaningmiya, ithumli herkahai mang vālākmana Varena. Chiwui vang eina Vareli kachangkhat ningshiya da hāngkashoka zimikshola ngasāsa. Khipākha ichichāwui kathem thangkhamei, ichichāwui sākashap eina okthuirākahai maleilākmana. Thāda Varena lumashanmida okthuirāmana. Leida khalei khipākha ithumwui okathuili khikhala maleimana. Varena thāda mida khalei chi, chiwui alung chili okthuimei. Chieina Vareli ithum kachangkhat ningshingiya. Jobna awui lan katonga kupkahai tharan, Vareli khumsang eina khorumlaga, "Blessed be the name of the Lord." Vare nawui ming yangmiranu, kaji thākhamei eina. Ithum hi, ithumwui vang okthui maningmana. Okthui rāokthuida khalei hi Varewui vang mang rāokthuina. Chiwui vang eina Vareli ningshi katheiya mi avang sākhavai kaji hi ili tarākha machukkhuingasaka. Chieina haophokngai kajina. Bible pāmivana mathālāk eina pāmihaira. John 10 wui 10 li pāyang chieina, "The thief does not come except to steal, to kill, and to destroy." Khaliya china, chipi china, likhavai, sāthatkhavai, sākhayangkhavai rāya. "I have come that they may have life and that they may have it more abundantly." Jishu Khrista ina okathuili kharā chiva, ithum Christmas mayonhaira. Ina kharā hiya kashānga, abundant life, makhavāta mirin mikhavai ina kharāna. Ithum katongali Varena makhavāta mirin kaji chi ringngasakngai. Chipina rālaga mai ngalāngda malālilapai ko, marāsāthatlapai ko, ngalāngda marāsākhayanglapai ko. Kha chipina aruihon chipina themlāk kahaida kasā hi khikhala jilaga, ina makhuirān khuingasaklaga, Ina masāran sāngasaklaga, ina maleiran pangshap chi leingasaklaga, akhavābingli, khamungabinglila ngasik ngasaklaga, yang ina masamphangran, masingran pangshap singngasaklaga, ina maleiran lan leingasaklaga, yang, oh, mirin chi hilāka da machuk ngasaklaga chibingna, chiwui eina kashok, chingli kahai makhalei, chiwui eina kashok, khamashit khamano makhalei, chiwui eina kashok, kuikha kazā ningkachot katonga chieina chibingna ithumli mirinli chotngasak ringshingasaka. Heng sāda rālaga na malimana, masākhaimana, yang masāthatmana. Kha mathang mathang eina ithumwui mirin chi mik biong ngasakhailaga yang, mathang mathang eina chotngasaklaga ringkashi, sākakhayanga kathi mirin chi khuirāmi. Yang chiwui vang eina mi tarākhana ngaironda rāhaoda, ya, iwui mirin hi i yonhaira jila realize makasā tarākha lei. Yang ithum chi mathāda leimara, kha thāda hi remind sāngai jina. Yang chibingna apong tarākha eina themlāk eina ngareolaga ithumli sākakhayanga kathi mirin chi khuirāmi ko. Ithumwui makhaning, ina masāran, makhuiran, mayangran, yang sāngasaklaga ngairon ngaironda destruction chi khuirāmi. Hi remind sāngai yang, chieina ithum ningshilāk eina okthuiki jidai. Ina khi sāran khala, ina khi khuiran, ina kathāran khala kaji hi mathālāk eina machuklaga, chibingwui kahāngva maningla, ina sāran, Varewui nao akha sāda sāran chi khikhala kaji theizakzaklaga okthui darkar sai. Jishuna kharāya ithumli makhavāta mirin shānglāk kahaiya, yang sokhami mirin mikhavai Jishuna kharāna. Sokhami makhavāta mirin kaji kathāda hāngsikhala jilaga, mikumowui iwui ningchāng kakahao eina ningni chiya, okathuili shāngpai kahai mangvā sāmara, leipai kahai mangvā sāmara. Kha Varewui kachangkhat kashāng kaji kathā theikhala jilaga, Vareli kachangkhat theida, Vareli hamsanglaga okthuida khaleibing vangva, private school li ojānao sālaga thing 10 mang, thing 10da phangā mang phaiwui sālala, pozā kahaila mangvā kaji ko. Yang, ishi mili yang eina pokazatla mangvā kaji ko. Varewui kashāng hi yang. O government li company khakakli ot sālaga lakh 2 lakh 3 kachāngli samphanga chi sālala, tāhaida mili ao chila mangvā kaji ko. Varewui kashāng yang. Ichichā ishiwui kasak kapai alung chili Varena somilaga ngarin ngasaka. Tāhaila mangvā. Yang Vareli katheibingli kaji ko, Vareli hamsangchaolaga okthuibing, pozā kahaila mangvā. Vare chi chā kashānga. Chithāda Varena ithumli ichichāwui darkar kasā alung chili shānglāk eina, yang tāvāt eina okthui ngasaka. Ithumwui ngachaili kachikathāna, aish, Vare ishili masomi phalungna, ishi vāt phalunga kaji leiakha, yang Bible eina kha khani hāngngai. Yang kaji mathāranglaga, akashida hi remind sāluishitngai. I achon nangchangla kha akhali camp vā jina yang. Kha chi mahāngmara. Kha masāngphurla ngai hapta khaniwui tuimei. Chili vālaga khararchan sā kajina. Avāvabing chili khararchan sā kajina. Ta khala kahak khum nim ko. Yang kha nashi kathā maringphāli khala, maringphāli khala da avāvabing chili yang khararchan avāva sālaga, Vareli nashi shimkhur khok kasāda phākhangarum, worship sākhangarum, seihā sākhangarum, kathāda sā, khiwui vang sā, yang kajiwui chānphai sā kajina, kachungkha shina ai family worship kasā, Vareli khok kasāda khorumkhangarum chiya mangvā sāma, maleisā. Yang chieina kha chi women society na machuklaga as iram hi chotphungaira. Youth binglila, avāvabinglila matamkasem sāpaimara chieina saklāk eina organize kasā camp. Paisa leida kasāla maning yang. Aja ithumlila hi remind sā kajina, ili china tarākha ningli sāzangngasaka yang, iwui family la reflect sāngasaka. Kala ithumwui Tangkhul society wui ringrakda khaleili tarākha reflect sāngasaka. Aja hili leida khalei shimkhurbing, Vareli kaphā kajili kayākha lungsanda leikhala kaji hi, hi akashida remind sāngai. Yang kum 2024 kupaira ko, 2025 rāda lei. Ithumwui mirinwui priority chiva katei khikhala maningmana, paisa kaphāla maningmana. Yang naongarāli yang eina lairik tamkhuingasaklaga, themkhuingasaklaga, chuikhangasak chila maningmana, katei khikhala maningmana. Vareli kaphā chi ithumwui priority na. Vareli kahāng khanganā chi ithumwui number one priority na. Yang Vareli leikashi chi ithumwui number one priority na. Chieina aja kum rāda khalei kum hi 2025 li Vareli kaphā kaji ithum shimkhur katongawui vang priority ngasāsa. Priority number one priority ngasāsa kaji. I hi eina haophokngai jino, hi first sāngai jino. Ithum family worship sālaga, mai family worship sā chieina Varena thāda, katang jito family worship sā katonga, Varena ringphānaowa, ringphākahaihaowa kaji maning ko. Kha Vareli ishi phāya, Vare lumashanmi phalunglu kajiwui ningai wuklung chi haklāk eina khalei kaji chi, chili mathāmeida khi lei to. Chieina Vareli hamsanglaga, kaphā zingkum sākhavai kaji, ang marāngda khalei kum chiwui vang, i hi remind sāngailāk jina. Kala chieina ngasoda, aja ishi Tangkhul apong tarākhali chotkahai. Apong tarākhali chotkahai. Ukhrul town li kākathei ro. Yang Imphal li iramwui maningthu. Ukhrul hina headquarter sālaga leida khaleina da. Aja nang 20 marānglaga thāda 15, 16, naoshinaobing exam kupkhareo eina haophoklaga. Yang naoshinao zingkum, thāda class 6, 7, 8, 9, 10 li katam eina haophoklaga atungbing yang ngayā kachida bazar kā thāda. Yang ngayā kachida bazar kā thāda pung 9, 9:30 da tangda yaothui kazatna, Christmas tree yangkazatna da zatda khalei chi. Ning sāzalāk jida. Yang Christmas tree yangkazat maningmana. Yang lumlaongaida, shuikhangrui shuikhangshai ot saksāngaida, yang khamalip sāngaida, zatda khalei tarākha leida khaleina. Hi machukvālaga, ithumwui shimkhur hi fail sāphunghaira. Ithumwui shimkhur avāvana thānlaga Vareli kaphā kaji vātphunghaira kaji ili tarākha shānkhuingasaka. Chieina chila hāngsangngai kasāna yang. Ithum Vareli kaphā shimkhur avā ngasāsa. Kala Vareli kaphā shimkhur ngasāra jiakha, preikhani makhamashit sāpai. Yang preikhani mamashitla Vareli phāya, Vareli seihā kasā mirin okthuiya, Vareli leikashi mirin okthuiya jiakha, khakapik tāluihaowa kaji yang. Preikhani khamashit kajili, ot tarākha shokhaina. Yang ini preikhani mashitlāk eina okthui kajili, ot tarākha ungshunghaina. Naongarāwui vangla, society wui vangla, church wui vangla, hili ot ungshungkahaiwui yang, haklāk kahai pheikar chi leikahaina. Preikhani mashitlāk kahaiya shimkhur ngasāser khavai kaji iwui seihā kasā ko yang. Chi mamashitkha ot haophok kaji pheikar karphok kaji saklāka. Chieina chikathā shimkhur ngasāserranu kaji, iwui seihā kasāna. Okay. Lan, ara, atang ina hānghaola. Makhavāta mirin mikhavai Jishu Khristana kharāna. Da lan makhavāta mirin chi khili hāngchi do? Lan jihaosa da. Lan jiakha khili hāngchi do? Lan jiakha apong tarākha eina, lan hi tarākha eina theipai ko. Yang sakmeikap kaji lan hi midala sai. Yang ipreiva dala, iwui naongarā dala sai. Chili sakkhamei lan iwui vang khi lei do, okathuili yang maleilākmana. Ara ina ipreiva iwui naongarā hili aman sakta khuikha makhuikhala. Yang Varena abundant life mikhavai kharāna kaji hiya, ithumwui part la zanghaowa. Ithumli mikahai chi aman sakta khuikha makhuikhala kajiwui part tarākha zanghaowa. Yang da nali mida khalei lan, rimeikapta mi, yang napreiva, nagahara, nawui naongarā, nawui chinaongarā chili sakta makhuikhala. Hi nana saklāk eina khuiakha, yang chiwui relationship eina, chiwui khangashik khangashang eina sokhami shokki jiakha lei chi kapai maningmana. Lanna malokhuikapai. Yang, aming kaphaona, maming kazatna malokhuikapai. Kathem thangkhameina malokhuikapai. Sokhami tarākha urshokkida leida. Yang, ina lan jiakha rimeikapta, napreiva, nagahara, nawui naongarā, nawui chinaongarāli aman saklāk eina khuikhami chili important sāmeida maleimana ko. Hili abundant life chi shokkida lei. Yang, chieina ipreivali, inaoliva malailaga, yang, hishong makhaningningli importance milaga zatda leiakha, ithum priority chi nguida lei ko. Yang, ipreiva, inao, igahara, iwui shimkhur chili saklāk eina khuisa, jiakha abundant life chi samphangra. Yang, Varena abundant life hi mira chi ithumwui part mazangla mira chi maningla, ithumwui part zanglāk ko. Kakhaneli, ithumwui phasā. Yang, hili sakmeida lan chunglāk eina maleimana. Okathuili yang, iwui phasā hili sakmeida lan chunglāk eina maleimana iwui vang. Ina paisa tarākha leisālala iwui phasā hi sakshilaga, cancer zālaga, akhali ungvā, ungvā, ngalang kazār ngatei, kuning kachot ngatei, yang, chiwui tension kakā ngatei, kakhalat khi leida, iwui lan chi kakhalat khi leida, iwui paisa chi kakhalat khi leida, yang, kakhalat maleimana. Iwui phasā kajili saklāk eina care kakhui kaji important sālāka da khui ko. Abundant life ringra jiakha, Jishu Khristana kharā abundant life chi ringra jiakha, iwui phasā hili important sālāk eina, saklāk eina, yang, kakhui kaji darkar sai. Phasāli saklāk eina kakhui kajili khili hāngdo, discipline leilāk kahai mirin chi okthui darkar sai. Piranli kapi, thuiranli kathui, zāran, shairan, mangran, yang, sāran chi kasā kaji important sālāka. Yang, ithum hi chiwui weakness tarākha lei, ithum Tangkhulnao, yang. Sāran masāma, shairan mashaima, ya, mamangran mangthuihaowa, piranli mapithu, thuiranli mathuithu, ot sāran masāma. Ya, ithumwui phasāli abundant life maokthuingasakmana. Ya, chieina ithumwui phasā hi aman saklāk eina khuisa. Kala chili henmeida, kateokha thukmeida vāsa jiakha, aruihon khanuithotbing hi thāda phasā kaji hi aman pailāk eina khuilaga, ya, ngasopi kaji kasak khikhala makathei thāda lei, vāthuihaira. Varena ithumli mikahai phasā kaji aman saklāk eina khuilaga, ya, ithum hi aman saklāk kaji khuilaga, chikathā otsak chi masāphalungmara. Yaron ngalāmang maningmana, preinao khararnaobingla, ipreivali maningla, ikhara maningla, ya, kateili ngasopi kaji, for example, ya, shepshiwui thāda, Vareli makatheiya mina kasā thāda, ithum Vareshi alunglila masakthu jida. Ya, hiyākha kasaka situation li vākahaina. Chiwui vang eina ithumli mikahai aman saklāk kahai phasā hi, chithāda aman paida khuihaokida, abundant life chi maokthuipaimana. Ya, abundant life, khavāt makhalei mirin kaji chi ithum maokthuirarmako. Ya, kakathumali ithum atam, ithumna khi sāpai leikhala. Atam hi aman saklāk eina makhuiakha, abundant life chithāda okthuira. Atam kaji hi aman saklāk eina khuisa. Ina machuk yanglaga Ukhrulli thāda yaothui zatdakha, yaothui zatdakha, preinaobing amei, ina Tangkhul preinaobingli mayāngailāk, songailāk ya. Kachungkha hi Tangkhul preinaobingna phung jida. Kasak kapai katonga, kateokha katonga hi athumna ngalangzar jida. Ya, ishi kachungkha gaharnaobing, yaronnaobing hina ya, paikhare khami okthui jida. Village li zanglaga yaothui zatdakha, mai, luishong atamli, luishao atamli, mahā atamli chamtheithura ko. The rest of the time, kachungkhana ot masāla waste sālaga atam hi zatkahai leikap jida. Ya, atam hi waste sākahai leikap jida. Thāda carrom ngareongnaora, chess ngareongnaora, ya, ludo khaungnaora, laga atam waste sāhao. Masāpaimana jina mako, entertainment chila sāphalungki jina. Sāki jina ya. Kha chili henmeikha priority tarākha leida khaleipa chiya malaihao. Ya, number one priority, Vareli atam spend kasā maleirarma. Ya, shimkhurli ada hānghaira. Number two priority, shimkhurli, naongarā preivali gaharali atam spend kasā, khararchan kasā, khangachon, ya, yangsang khami mararma. Ya, maleima. Ya, kakathumali, ichāna ot sāki kaji tarākha lei. Ya, iwui shimli, iwui luili, iwui yāmguinaoli, ot sākhavai puida lei. Chi akhala mayangsangrarma. Ngasotnaoli, or shimkhur katei athei sāli, ithum comfort masāmirarma. Laga entertainment mang, phone mang yangpamra chi. TV mang yangpamra chi. Ya, ngasotnaoli ngasolaga, o, kaphung shonga sāra ngose, khararli yaothuiuse, kachimang sāpam, kathāda abundant life sāmangra. Ya, ithum atam hi priority leilāk eina, theilāk eina mashichinla, abundant life masāmangpaimana. Ya, chieina ithum hi part hi fulfill sākhavai, ithum atam chila mathālāk eina, singtheilāk eina shichinphungki jidai. Ya, chiwui mathangli lan jiakha paisa. Mai ithum paisa hi, lan jiakha ithum ningli paisa rāzanghao ko. Ya, paisa hi lan papamei. Kha paisa mang maning, ya. Ithumna paisa hi kathāda shichinkhala kajila important sālāka. Spend sāhaosa kajimang machuk kapam ya, mung zangphā chi. Ang aja Tangkhulli apam tarākhali compensation samphangrok leida, highway wui yang. Chieina gari tarākha losangrok leida. Nathum Ukhrulli makāra kachibing yang, pāksāda makābing. Aja kummang hili, aja kachang kathum mati mang hili, Ukhrulli gari ngachee kasang ara traffic jam mathālāk eina leida khaleina. Masāpailuimana ya Ukhrulli traffic jam mathālāk eina lei. Khiwuivang eina kachungkha compensation sam, Ukhrul Imphal road li compensation samphangda, Jessami Ukhrul road li samphangda, samphangda khalei compensation kathāda spend sāhaoshikhala kajiwui ningaina yang. Gari losangroklaga, gari ngachee rut eina leida khaleina. Yang, ithum paisa lanli kathāda shichinshikhala, kathākha, ina khili spend sākha asset onhaora, ina khili spend sākha liability onhaora kaji mamachukmana Tangkhulnao yang. Yang asset jiakha ina aja ot akha losang, aja losangkha, aja lupā 100 eina losangkha, akhama iwui ot chi lupā 100, laga lupā 1, for example, 101 rupees onhao kaji. Hi asset na. Yang aja losanghailaga, akhama, aja lupā 100 eina losangkha, akhama 99 rupees tāhao kaji, hi liabilities na yang. Tangkhulnao kachungkhana asset pāli maningla liabilities li yang. Chithāda invest sāda leida. Yang thākha kathāda abundant life samphangra. Ithumli hiwui thangmet Varena sangmida khaleina. Yang paisa kathāda shichinkhala kajila, hili important sālāk. Yang hi mazangla mirin maokthuipaila ya. Chithāda abundant life samkaphang kajili ithumwui role tarākha zanghaokada yang, hipa hi ithum saklāk eina phaningsa kaji hāngngai jiva. Yang paisa, kashak kazā, kashak kazāla waste mahoilākmana. Chāmei, chāmei, maleimana, maleimana jilaga, yang, chili kateokha zāpaida khalei, shaipaida khalei, suilaga haikahai tarākha ngavāda. Yang village kathāli vāzangakha, ai, chāmlāk kahai shimkhurna ko, upai maleimana. Vāyangakha shiwui phakazā chi, zat katonga her kathān nailaga yang, kathāda rānungshun yura. Yang, abundant life kathāda okthuiura. Makaphāda mirin chi kathāda okthuiura. Kashak kazā, kashan kachon, kashan kachon hi, hithāda city kathāli pambingli, teo zimeipai wo, yang. Second hand pong, ponglaga, kasangla masang, yang. Vāyangakha, hila mathei, hila mathei, hila mathei. Ishi hi kachungkha preinaobing sāi, ai khararnaobingla zangko. Katonga ponghailaga kum khalam sangla da, almirah puida hai. Yang, hina abundant life maokthuingasakpai jila sai. Masangkharar puida lei, siklaga okthuida lei, tarākha lei, athumli yaolo. Kum akha nawui almirah li masanglākla haiakha, yang, mahailuilu. Morei ngatānsang khavaina. Yang, khon kashi ngatānsang khavaina. Khuiserlaga mili yaosālu. Yang, kashan kachon hila landa. Kha ithum hi wise sālāk eina mashichinna. Khuiung, khuiunghailaga, darkar sā, darkar sā, darkar makasāla matheila yang. Hikathā eina ithumli, abundant life okathuili, yang, ringki chili maringngasakna. Chi hithāda shimluila, thongthāngla, ithumli mihaida khaleili aman sakda khuilaga, hi aman kasak eina da khuilaga, yang okthuini jiva, ithumli phasāla, paisāla eina hāngkahai sāda, yang. Katonga hi aman saklāk eina khuilaga ithum okthuini jiva, Jishu Khristana kharā, abundant life mikhavai kharāna kaji chi, yang, pailāk eina ithumwui mirinli fulfill sāki jida. Ithumli mikahai aman sakda makhuilaga, yang, Jishu Khristana kharā abundant life mikhavai kharāna, nimla, i Vareshi shākha shāngphungra, i Vareshi shākha thāda, tāvāda eina okthuiphungra, no. Mashokpaimana. Yang, ithumwui role chila ngareophungra chi, saklāk eina hāngngai chila. Yang, thongthāng, hila ishi preinaobingna teo kachungmeida sālapai. Almirah kahak kachān sāngailaga hi mapuikha mamānna sākhameina yang. Hina China wui, hina Korea wui, khuiung, khuiunglaga. Nashi shimkhurna, yang plate tharā makamang darkar sāki chi shākahailaga. Yang, china abundant life okathuili hapkhanoda leida. Ai maleilu, chini makhuinangda lei, khipākhali khala bichar sāmaningmana. Kha ithumna darkar makasā ot chili yang eina kahaolaga hi chida sāsanglaga, Varewui sokhami, lumashan khami chi ithumli matāshungpai leila kajina. Yang leipaida kajina. Yang, nashi shimkhur sāpon kayākha darkar sāda, akha darkar sāla, khani darkar sāla, hili shokkhala khokhai sā, ungkhala khokhai sā, chilila khokhai sā, khok katoto da laga run kathāda phaningmiru do. Yang, ina kahāng sāpon no eina thāda example sāmakho. Ithumli mihaida khalei lan kajili sakda makhuilaga, ei, sāpon lupā maga thumrānao chili nana hāngda, no, run chi bichar sāda khaleina da. Yang, nashina darkar makasā, nashi khoklaga, nashina mikahai chi, nashi waste sālaga, nali, nashili kathāda somira khala chi, khi ngahānkāra khala china da. Yang, ithum ngahānkākhavai maleimada. Ithumli mihaida khalei lan kajili saklāk eina kakhui kaji hi, hi important sālāka. Yang hi important sālāka. Chithākha Varena ngashitmikahai. Jishu Khristana ina kharā hi abundant life mikhavai kharāna kaji ithumwui mirinli ungshungra. Ithumli mihaida khalei ot hi aman saklāk eina khuiakha, Varenala aman saklāk eina machukmilaga, ithumwui mirin chi ringphā ringyāngasakra da. Hikathā mirin hi ringkhavai Jishu Khristana kharālāka. Hikathā mirin hi rārāda khalei atamli ringlāksa. Vareshi akha sālaga vāthaowa kaji maleipaimana. Jishu Khristali theikahai mi akhana i vāthaira kaji maleipaimana. Mai Varena purpose leida vātkhangasak leisāpai ko. Kha in general, yang, khangachā eina, Vareshi akha sālaga i vāthaowa, zākhavai maleithura, ngavaikhavai maleithura, school fee mikhavai maleithura jila maleingayaomana, yang. Bible li pāyangakha, Elijah eina rameiwui khararchan chili zangda leida. Yang rameiwui naomayara chi, cho, ini ngiya chi zākhuilaga thihaoki kajina, thihaoki kaji kho da pamkasā chi Elijahna rālaga, chi atamli Varewui rao jiakha Varewui raolāka. Yang sākharek pāshi khangui raola maleimana. Yang Varewui rao Elijah rong hi Varewui raolāka. Ana rālaga, ya, yang ramei pava, ili mizai fulo, ili thongsakhai fulo. Chieina ramei pava china yang, Vareli kathei mi sāda, hi Varewui raolāka chi recognize sālaga, ya, thākha inaomayara ini ngiya khi zāura, machingnaomana. Yang, Varena sālu kaji chi, lāk sāda khuishoklaga, Yang Varewui Ilaizāli hāngmihaoda. Chiwui khararchan chi ithum theilei. Chiwui vang eina mavātngasakmada, ngathor thui zangsā, ngazin ung zangsā. Yang chāmrei chi makuprangla kahai tangda ani khaniwui sām, ani khanina sākhavai sāmkhongnao chili zangsāchinga jida. Vareli kachangkhat hamkasangabing. Yang machāmpaimana, mavātpaimana. Varena khavāta mirin mamimana ko. Yang ina hāngda khalei hi, chieina thakai, thakai ishi gari phangā maleilaga, ishi building hili kha maleilaga machimana yang. Ina darkar kasā, iwui shimkhurna darkar kasā chi Varena michinga jina va. Yang Varena makhami maleimana jina. Vareli kachangkhat katheibingli chithāda mavātlok thuingasak ko. Yang ina nashi church li hāngngai, Naomi, Ruth, ani khaniwui khararchan la yang. Vareli kachangkhat hamsanglaga, mirin haophoka Ruth, khikhala maleila anivali shurunglāk ko, zero eina shurung ji ko. Aniwui khararchan chi pāyangakha, zākhavai tangda makhalei mong thāda lei ko. Ishāni, ini khani kathāda hili khumthat haora khala. I matham phāhaowa jila ko, Bible li yang. Chieina aniva Naomina, ei, ta phālu ta mayālāk ko. Khikhala makhalei Ruth. Vareli i mayāchaowa, Israel Vare chiwui Varelāka da mayālaga, anivali shurkhaungda lei yang. Anivali Moabwui eina ngathānkhaungda lei yang. Okathui ningai eina machukna ji Ruth chi avava avāvali ungngaisāna ji ringphāmei kharya. Yang okathui ningai eina machukna ji. Ana maleilāk, mavālākrang kaji apam, stranger yang, strange sālāk kahai apam, awovala makhalei, agahara makhalei, mayarnao akhala makhalei, aniva mang shim saitai yan khan mung chi. Ai, Israel Vare chiwui Vare sāra, kajiwui ningai eina hankhaungda leisai. Yang Varena Ruthli somilaga, mathang mathang eina Jishu Khrista chiwui line eina pharākhuingasakda. On the other hand, yang Elimelech eina Naomina, nimla, Vareli seihā masāla, ai Moabli kashak kazā lei ji, da Moabli kashak kazā phātālaga, kathi samphangda leisai. Elimelechla thihao, Naomi ara khanila thihaoda leisai. Yang, Vareli kachangkhat hamsanglaga okathui kajili mavātpaimana. Khikha makhalei eina haophok sālala, Varena lumashanmilaga, awunga, yang awui shimkhur shokngasakda leili. Yang chithāda abundant life mikhavai, Varena Jishu Khristana ithumwui vang rākhamilāk ko. Chieina ngasoda, ina hila hāngthāngai. Kachikathā shimkhurna, kachikathā mina, ai, Varena ili vātngasak phalunga jiakha maram leilei, maram khani kathum hāngngaina. Yang sānglai mamatuimara hi hānglaga thaoni. Ai, vātphalunga ishi jilaga, number one, mashoilākla, yang. Number mati phangā hānglukoina yang. Maram akha chiya, ngachang ngashi eina sāsāpai. Yang, laziness. Ina sāran masāla, pikapamwui vang eina sāsāpai. Bible li Proverbs 6 li pāyang chieina, oh, ngachang kashibing, chālingli vāyanglu, jihaoda, yang. Ithum hi ot sāphalunga jikha, Varena okathuili okthuingasak leikahai eina tangda, ot sāphalunga. Yang, lan khaleipala, makhaleipala, ot kasā kajiwui vang, Varena ithumli hokhuikahaina. Yang, chieina ngachang kashi mirin hi maokthuipai. Ngachang kaphungra. Yang, ithumli mikahai atam, ili mikahai lan, iwuili mikahai resources katonga chi shichinlaga, okthuiphalunga jidai. Ngachang kashi, china maram sāsāakha, ithum Varewui mangāli machukkhui kajidai. Ishi lan maleimana jilaga, ishi naongarāwui fee la maleithura, zākhavai ot hila, hila sākhavai maleithura jilaga, ngashun lung pongpongda pam. Yang, thangkhamang maningmana ko, hapta kachāng thāda ot khikhala masāla pam. Kathāda rāura? Yang, ithumwui part chi masālaga, kathāda rāura? China sāsāpai. Kakhaneli, athang hānghaola yang, ithumwui priority setting hi nguikahai. Sāran chi makasā, yang, invest sāran chili makasā, lolan chi malo chi, yang, machukran chi mamachuk chi, seihā sāran chi masāthu chi, hithāwui eina kacham rāchokhai sāsāpai ko. Yang, nali ili khavāt mirin chi leikahai sāsāpai ko. Hei ithum priority setting li thangmei phalunga jidai. Yang, priority setting kasā eina mati leiwo, ot hi yang, ot katonga hi mati hili zangpai. Urgent and important. Aruirui sāphalunga ji important la sālākhai. Kajili important mi, chili atam hi miphalunga jidai. Arui ngalāngda atam miphalunga jidai. Urgent and important. Ithumwui mirinli urgent sāmeikap ji, important sāmeikap ji khi do? Varena. Vare maningla urgent sāmeikap ji katei maleimana. Vareli seihā kasāli atam miphalunga jidai. Vareli kaphā kaji iwui mirinli number one priority sāphalunga jidai. Urgent and important Vare ko. Ha? Kakhaneli, urgent but not important da lei. Yang, chithā ot da lei. Chila sāphalunga jina, kha important masāna. Kakathumli important but not urgent da lei. Yang, Chila saklāk eina khuiphalungki kaji ko, khamateli, yang 1 eina 4 hi da teo hāngngai. Khamateli not important, not urgent da lei. Important la masā ji, urgent la masā ji. Ngasotnaoli yang ngasolaga thāda, kathāda chi do, atamwui sākazat. Ina da ngahānhaolei yang, ludo khangareo eina ka, chess khangareo eina ka matheimane. Yang, TV yangpamlaga, drama yangpamlaga, yangshong pung 12 akhali mapilaga pam. Kaphungnao kachungva, yang tribal nao kachunga. Ithumwui, ai Tangkhulnao chokse, tribal nao lam phen vāluise yang. Not urgent, not important hili atam tarākha invest sākahai. Chi athei shiki lam thei kaji maningla, athei mathei vai khi lam leila, not important, not urgent li. Yang, hithāda ithumwui priority setting li nguikahai. Yang, hiwui vang eina ithum abundant life masamkaphang leisāpai ko. Na thang hānghaolei yang. Varivara china most important, most urgent ne. Yang, hithāda kateokha sāda sāi ji, kakhaneli, nawui shimkhur. Haophokli hāngkahai thāda, napreiva nakhara, nawui naongarā. Yang, hina important sāmeikappai. Yang, kakathumli, ada hāngkahai thāda yang. Chiwui thimang chili nawui otla, kathei chi rāzangnao kajine. Yang, katonga hi sākup serhaira kaji eina, entertainment chi rānao kajine. Yang, hithāda atam thālāk eina set sāakha, abundant life chi ithumwui sāphalungrasai. Yang priority setting li nguihaida, ina abundant life chi maokthuila sā, masamkaphangla sāsāpai ko. Kakathumli, the third reason, khiwui vang ithum abundant life maokthuithu khala jilaga, yang tithe khamili Varivarali kachikathāli makhamashung. Hinala sāsāpai. Varivarana Malakhaili hāngkahai thāda yang, ithum katong theilila. Ili miyangla, laga test sāyangla. Ina kazingramwui window sholaga nathumli sokhami kathā chi haikhavai maleisāmara jihaolasai. Ithum Varivarali khamili, yang maningsang khala. Yang Varivarali khamili jiakha church li tithe li khamili kahānglāka. Kha apart from this, yang hina mang matungla. Khira gospel li kapā chieina, nathumna i thaida leilaga ili mizaida leiwo. I khamat sāeina, yang khamahong eina pamlei, ili ngavaimida leiwo. Yang, ithum chithāda mamikhala jina Varivarali. Church li tithe khami chi khamine. Yang, darkar kasābing, nana theilaga nawui khongnaili pamda khalei. Kathāda leimalo yang. Athumwui darkar kasā chili ithum mamikhala. Khamili khavātwui vang eina ithumli abundant life mo, masamphangpaithuide. Yang, athang khangthang kavaina. Almirah li va kashen chon, puida hai, masangla. Kum akha khanili makasangla hai. Laga nawui khongnainao, kashen chon mangavaithura. Khangavai chi mang ngavaire, machuk kok tokhaire chi theitheilaga mami chi. Yang, Varena kathāda ithumli somiura. Khami kajili vātāhaide. Vareshiwui, hi ngatei hānghaino, Vareshi hi ringphāna jiliya. Vāt kha khavāt chi milu jida. Nawuili khi vāt leido, lan vālaga nawui lan leida kaji mihaolu jida, da hanungra jida sai. Vareshiwui principle li tengdeilāka. Nashi shimkhurli khi vātda leido. Nashi shimkhurli nawui church katonga hina, nashi shimkhurli maleishimne da phaningla. Nashi shimkhurna leikashi yaolu. Khayāmashimne da phaningla, khayākashi yaolu. Yang, nawui shimkhurli makhalei chi yaolu. Thākha ungra sāra. Yang, ai iwui shimkhurli khipāna maleishimne, ishinla khipākhala maleishimra. Leikashi masamphanglamara. Yang, iwui shimkhurli khayāmashimne. Yang, ithum shi ngazanhaowuida, khipāna matheimimne. Theimimaraola athum shili. Majipaimane. Yang, nashi shimkhurli matheimimda phaningleiakha, khayāmashimne da phaningleiakha, maleishimne da phaningleiakha, leishilu, khayāshilu. Yang, nashili thāda leishi ungra sāra. Vareshiwui hi ringphāna jiliya. Makhalei katonga chi yaokathāda, kharshoklaga ungra sāra jiliya. Then khamili vātāhaide. Ina abundant life maokthuimane jiakha, mirin rālaga khamili vātāhaide. Ili mina maleishimne jiakha, i maleishithuihaire mili. Ili mina khayāmashimne jiakha, ina mili khayāmashimhaide. Yang, chiwui vang eina khayākashi masamphang jide. Yang, iwui ngasakli mina ili malumashanmimane jiakha, ina malumashanmi vātāhaide. Yang, i lan vātlāke jiakha, i lan khami vātāhaide. Yang, hithāda machukki jine. Khamili vātkahai vang eina. Yang, Varivarali khamili. Ithumwui khongnainaoli. Yang, ithumli ngazan khameibingli, ngachon khamili vātkahai vang eina. Ithum abundant life masamphangla shokpai jila. Yang, khamateli, iwui kopuijer ko. Mor kahak. Yang, mor kahak jiakha, mi akha hi ot tarākha sāhaoda, yang, ana awui phasāli darkar kasā athishurda, 3 kg akha zākahai chi mor kahak maning ko. Yang, 3 kg akha shaikahai chi mor kahak maning ko. Ana darkar sāhaida kashaina da. Yang, kha ina darkar makasā ina, otla makasā, yang otla makasā ina, sāmalim phangāshai kahai chi murkhak. I kazāwui china sāmalim phangāshai china. Yang, akapali kaji akha shaisak, ili sāmalim phangālam shaisak chi, khiwuivang, i darkar masāla. Arui chi hotsak papamei, nana darkar makasā ot chi pongung, pongunglaga na murkhakna. Yang murkhak haira na. Murkhakwui vang eina abundant life maokthuipai lei, leisāpai chila. Yang, nana darkar makasā ot katonga chi murkhak ot sera. Yang, ithumva, ithum Tangkhulva, ot ta, zat tarākha sā, hi murkhaklāka, no, china murkhak maningko, ana darkar sāi sākha, murkhaklākna li, zāngasak kajina. Chungmeida mi kajina, yang, darkar sābingli, yang. Kha darkar makasā, ina darkar makasā ot, nana darkar makasā ot, zāpamda leiakha, mangpamda leiakha, yang, sheipamda leiakha, chi murkhaklākda leisai. Yang, lopamda leiakha, chi murkhakda leisai. Hina ithumli tawat kahaiya, yang, abundant life, ringyālāk kahai mirin chi makhamila shokpai ko. Hi saklāk eina khuisa. Yang, laga ithumli Jishu Khristana kharā hi abundant life mikhavai kharāna kaji hi ithumwui part, ithumwui discipline leilāk eina theishingkhuilaga, yang, thangmeilāk eina okathui chi hi important sāi. Yang, chithāhaiakha, Jishu Khristali khuisanga, awui nao avāvang sāda, makhavāta mirin chi ithumwui sālākra kaji hi encourage sāngai jila. Ajakum 2024 li apong tarākha eina Varena ithumli mavātngasakmana. Awui plan va aruila, ithumwui through eina mi tarākhali sokhami mingai. Awui nao katongwui through eina, mi avāvawui through eina, mi tarākhali sokhami mingai. Yang, hi Varewui ithumwui, Varewui plan na ithumwui vang. Ithumwui mirinli Varena plan sākahai chi hina, yang. Chieina chikathā mirin okthuisa jiakha, ithumna sāngai chi khikhala kaji theikazakzaklaga okthuisa kaji appeal sāngai jina, yang. Ringphāna ko, yang, nashi church li tangrumlaga, iwui vangla, ina hāngkahai thangmeina, Varewui leikashi chi chunglāk eina shānkakhui, phaningkhuiluishit kaji atam sāngasaka. Ringphālāka, Varena ithumli katongli somiranu, ithumna sākhangai, ringkhangai mirin chi ringlaga, abundant life chi ithum katongli vang sāluranu, Varena somi.